Bienvenidos a Fogata, Ecuador. Somos tu conexión directa hacia el desarrollo turístico, cultural, comunitario y social. Proveemos oportunidades de crecimiento para los negocios locales mediante la integración de programas diseñados a abastecer la necesidad y demanda del turista nacional e internacional. Mediante un marketing inteligente, te ofrecemos estrategias de mercado y publicidad direccionadas a establecer tu imagen y prestigio comercial. Te ayudamos a transformar tus ideas en proyectos tangibles a corto o largo plazo. Trabajamos contigo y te ofrecemos una guía completa e integrada de soluciones. Trabajamos con tu negocio para establecer una ruta táctica que combine tu visión y objetivos. Creamos enlaces estratégicos con la comunidad y otras entidades claves para garantizar tu éxito organizacional. Ponemos a tu disposición la experiencia sólida del equipo Fogata Ecuador en diversidad de iniciativas en áreas de turismo, cultura, capacitación, actividades y eventos dedicadas a establecer una identidad mercantil. Con nosotros formarás parte de la nueva cara del turismo. Conectamos tu negocio a turistas o visitantes que ingresan a nuestro website www.fogatas.com para encontrar la mejor opción para su experiencia turística. Mediante nuestra plataforma de internet única en el mercado, les entregamos información confiable, verificada y actualizada, disponible las 24 horas del día, los 365 días del año. Con un clic, ellos podrán acceder a hoteles, restaurantes, clínicas, hospitales, farmacias, transportes, talleres mecánicos y muchos otros negocios locales. Aumentamos tu tráfico turístico mediante la difusión de actividades, noticias, eventos o promociones que estés organizando a través de las redes sociales de Fogata Ecuador. Hemos creado Fogata Ecuador, la revista digital, como otra fuente de acceso a personajes, lugares y acontecimientos que han sido pilares fundamentales en la evolución de la comunidad. Creemos fielmente que el éxito de un pueblo va de la mano con la habilidad de reconocer, apreciar y agradecer el esfuerzo de pioneros que han sido determinantes en su progreso. Nuestra visión es construir la nueva cara del turismo, en la cual tú serás eje fundamental de tu destino. Te invitamos a dar ese paso con nosotros. Ahora te invitamos a conocer un pedazo del paraíso que nos ofrece nuestro bello Ecuador. Experimenta, comparte, conéctate con lugares inéditos y fantásticos, los paisajes alucinantes, la maravillosa e imponente naturaleza, la aventura, el deporte y su deliciosa gastronomía. Experimenta una nueva travesía mediante Fogata Ecuador.